O le maualunga ma le maupuepoe o le nei tae au. Le tae au na whaailo ai le alofa o le tua mo oe ma. Le tae au na whaali ai le alofa tuli lo le tua mo oe ma. It's a morning and a day of God's mercy and His grace that has clung to our lives. O leo manino ai la I le nei tae au. O leo wa, maua lo o tō soifua lo o tō sila mai foi. O lo o maua foi le ola malolo ina la wale tātunga wenga. A le ialo foi. A wale wha moe moe o Samoa ma le tāpua inga ia te oile Etena Fou le nei tae au. Ia, whali uifo. Let's go and search and look at the beautiful faces that God has given us today. Tell them that God loves you, and so do I. God is good, and all the time. Lelele tua, itemi uma. God is awesome. Let's tell everybody. Let's worship. O mai se tatu ta po atu I le tua. O to ingai o tu ainga o le nu. I o to avatua I le li. I o to avatua I le li I le viinga ma le malosi. I o to wifo atu I le li I le malu e matungo fie. I o to ngatete I ona luma le lalo langi uma. Say among the nations that the Lord reigns. Let the heavens be glad, and let the earth rejoice. Let the sea roar and all that fills it. Let the field exult and everything in it. Praise forever be to the Lord. Let us pray. We all sing glory and praise to the Lord, proclaiming His salvation from day to day. Our cups overflow with His mercy, that we will forever be indebted. We worship you as a form of gratitude
and request the presence of thy Spirit to make wholesome of our service. In Jesus we pray. Vivi'i mawhaamanui lo swafa le ali'ie, le tupo le langi ma le lalolangi. Wa whanga poto poto lau whanau e sulaina lo walofa le mawai mo I mātou. I le anganga whaaloalo. Ta mālo whae, awina mo I mātou lo wanganga pa ia. E whaatonu wholau I le nei sauninga ua whai. Ai ngā ino mātou wola tau mawhai mo lau wa whio. Yesu Keriso le ali I whaola wa mātou tatalo atu ai. Amene ma amene. O le aso luas fun malfitu, I le masina o ke topa, I al vai aso le na mawai, na atoa I le luas fun maltasi o tausanga, o le matua o le soifua o le Etena Fou. Vivi I whaiae I le tua, a wale, wanoa mai pea, I le vai ma le whatau waa o lana au lotu, e tātou te vai ma lima ina pea lona finangalo e meise le ngā luenga, e le ngata I le whangaloa nei, ia e meise o Samoa me le lalolangi atoa. I would like to extend deep appreciation of serving God. It's in the fold. Thank you so much. And let's be grateful and forever thankful to God for allowing us to remain in His presence and to be utilized for His kingdom. 21 years of service. Those are not little numbers. Ai whaafutai le tua. Whaafutai lau pule, ma lau whaaloalo. Aufaipese. Aufaipese. Sula le alofo le tua. Greet God with His hymn and praises to thy name. Ivas fulmalelua. O le viinga, tātu pepese whaatasiai I le tua.
Mahalo a fua, ai lau o maua. Pa ia le ka le sia, suru sunga to ina, ma le mamalu le au whainga ruenga. Vai le foire, tina manu malo, sunga le awhionga le tate whono ma le launa whono. Ia ta mama tina mātua, si o lava i o tātua walo, malo se fua ma le anga le lei, ia o le ala le tulai, ia o na asi singa e masani ai, ia sa te tasi. Sa si o le tātua nuu le nei tai au, le alofa ma le anga le lei o le tua. Yo tātou mātua whaleanganga, sunga to ina man whaitua man nofo iana. Ia mau runga awa le lofa ma le anga le leo le tua. Mau o la malosi whaasirenga. Pa pēr fwere mamalu le tātou I ka le sia. Ia o ta māma tina mātitua. Pa pēr fwere, ia alo mo tātou whanau. Ia sa asia fwere, tia kono ia talpepa. Ia malitina ia whorola. Whaafetai le tua mau le la malosi. Lo iai la uai mai tu mau tua I ainga tausi ai ia ona ngase wole a toa fa pe foi nisi mamalu tatu kalesia lo fai malanga tu sai foi ma nga ruenga ma fa la me fa le ainga ia lo manuia la tova pe foi de tia kon te tai lo mo de me alo fanga ia maltina ia ave ia sausi aso mas malam ia tatu feroa ilea ia tala ia le asisinga ia manuia tele fufanga ni asa ia se upfo I la folfola tatu tama falenga ia arma le upu mana ona le tua mana nga luenga so fu mai manuia Fiena loto le vava ayatu. Nisio wo a inga wa tatu faita po inga I le neita yao. E fau ila uvai a tono le fau fo ina lo to sila bai. Au le tatu malai lea. I may not know you by name, but I love you because of his name. And I thank you for drawing presence into the house of God and gracing it in a Fou. You selected to worship God this morning under the compounds and the sanctuary of Etena Fou. Matu te fata lo fatua yo to pa'iamalo to mamalu. See life. We're here today, we might not be tomorrow. Ole saiko leola e tatu soifua mo olai fo mai ane tusi fo mai e foi le aso e tatu mamoe ai ma fa vau wai. Death is everywhere. But when death strikes us, there's only one refuge. Tasiale to manga. No manatu ai lea e sa to tele I o tau matatou sa sia le tunga mau. Wo ia le mafutanga ma e pele le nei foi vaitau ono le maliu ma leoti. I o tau lotu te tele. Tatu fatuatua I le tua. Whalangolango I le li. Moli mau I le nei tai au o lo soifua malo lo ina le kalesia. Folora sa tau fia le whalmai le vaiaso o mawai. Ai leo o toi foi de fale pe na mau e le moli mau. Leo o va ayatu, leo lo o alala mai o tau mātutua o le tātu ngaruenga. Nisi lo fai malanga, ai lo mamoli mai o lo faanga, o le a esisi tala a fai. Le tua, I e lau a fio o vi inga. Ai o maia, se I tātu wha maulalo I lumo le tua e ala talo.
Ta ulu loi mata. Nuti mamoia o mātou langona. A wana whafo se i leo o mai o le tala o le maliu ma le oti. Ua whaoa whaatangata whao mea i le pō. Le soifua ma le ola i lātou e pele i le anganga. O le ala whaavau leo nisi o le mātou mafutanga. Ai waulu fale mai te tono o le aai o to manga. Le fale mātala tala ino no tanga ma whaingatā ma pupua ngā o le ola. Le tua whaafetai mo le neitai hao. Whaafetai mo lo walofa. Whaafetai mo lo mawhanawhana. Whaafetai le tua i le tua o lau fio. E fau le tua le tāpua inga. Manisio mātou tau ainga wō mai asiasi. Ai le fau i lau sila Samoa a o oilona sāpati. Le e mātou suru whai masa ili se whale tāpuai. E whaitau langa ai i lau fio. Mātou patipatia le nei tai ao le tua. A wale feelinga i o lātou finangalo maloto. Ia whai le nei whale tatalo ma ai. Mātou sualau pule mawhisotai ia te oe ala i le taulanga. Whaftai lo tu uawa noa le tua. Mo lau e ka le sia Samoa ua poto mai mātou uma. Mai maunga te tele se i pā ia maunga iti. O le na moli mawaila o auna ti akono. O lo tu mua e tutusa i mātou i lau pule whasoa. Whaftai te mama natu alofa mai. Whaftai lau whamalolonga. Pea na mau e le moli mau i lātou ma lātou ngase tu ngā ma le tu mau. Ai lea lava lo whalao lao pea o aolofa i le soifua ma lo mātou malosi. Lua se funu ma le tasi o tausanga. Le matua o le soifua tautua o le Etena Fou i a te oe. Vi ia oe le tua i lona whao ngā ina. Lo mātou vai ma lo mātou leiloa. Ai lo e whaitau ina pē i mātou a wale finangalo. Ai meisi o le tala inga o le tala mo lo malo. Mātou whaaftaia i lātou walango mau mai tia sā. Sa lātou wā sālinga su o le tai au le nei ngā luenga. I lona tau amata ma le atiae. Mātou vi ia fo i la wafio le tua mo i lātou. O lo wha wawina le ngā luenga amata mai lava e o lava i le so. E le o whaingo fia le ngā luenga nei o naso. Mo tele fili. Tele whaafita au li o le ola. Ai mātou vi ia pēla wa fio a wale whaasaunga le mu mai pēla le wholaunga o lau e ka le sia. Nisi foi le tuo totino le mafutanga. Lo aso na mātou no whala. Sa ili se whaafou. Ai mese o le malo lo ino le soifua ma le mawhauwhau. O le wato i taliu mai whanua. O mātou whei loai i luma o nuu ai le o tua. Vi ia la wa fio le tua. Awai. E te le iua o mātou longona ti ngā. I le fia ma le oli. Pa a mātou wa ai atu i le ola wa tue fo i mai. Whaaftai lau tau singa i le vai aso ma vai. Le soifua whai tau langa o le mafutanga tina. Sa mātou poto i le afi wa sola. Mai tau ina le tua o lona soifua tau tua. Ai meise o le whaitaulanga i a te oe. Se whai numera na wha mau popo. Ua whai le nāma taulanga. E le ngāta i lea. Sa alo whaiva fo i lau Aufaipese ana nafi. Tau mawhaia se ngā luenga. Ina ia mausalima ma whana le mafutanga. I te tonu le nei e ka le sia. E ala i lona aso fia ma le wha manatuina. O le lua se funu ma le tasi o tausanga o le nei ngā luenga. O le la wo o mai fo i le nei tai au. Ia wa ato tino le tama. O le ala vivi ia e leo mātou loto i la ua fio. A walo le tali tuali maina le tuo se mātou whanonga. Ai lo e tali sa paia lava i lau finangalo whaali. Ta ape lau e ka le sia. Nisi wa le mawhaina mātou au whaatasi le nei tai au. O lo malanga atu o no fuafanga tau i ainga. O le upo le nei tai au, o lo manuia ma mamoli mai o lātu o lo whaanga. Lerie,
Ia I lau fio vi inga, le whaanetanga o mātou loto, nei se io I le whaavavau. Au le atoanga o le mātou wanganga whaafutai le nei tai hau. I lo whaamativa ina o lau fio. Le sailinga le li o le lalolangi mo na pupuanga. Le tangata wa, ta la fo I le maftanga, mo ua vava mamau ma lau fio. Ai wele manatu wai lo walo pele to tasi. Ma fola mai ai o a aolofa le tua ina I o pongi mai le sala lau le lalolangi. Ai mesio le tangata lo sala. Le whaolatanga o lau fio, o le ua mawalunga I le neitai au. Whaafutai Jesu Keriso, I lo maliu. Whaafetai I lo toitu manu malo, o le ua tangata o lai o mātou tangata, Samoa, malilalo langi atoa. Tama, whaamatulo I mata. O lo whangia mafono le nuti mamoi o languna. O fatua, o le atotoa le tua ono o malepe, ono maftanga o motusia le oti. Whaamaise ma whaamawhanawhana mo I lato umma. Le tua lo whai, le fo mai sili, whaamalolo mai maftianga umma o le tino. To tele I lato umma lato ngase tu mau, o lo tau ave pe I aso umma le soifua ma le ola. Ia sulu ia pe I lato I lo malama, ina ia pua ina mai ai le ola whaafawina, I aso umma le lato ola. O nisi wale mawhaina mātou mafuta I le neitai au, tā po inga whaitele o lau kale si o lo tau sia I ainga mawhale. Ulu whale atu le mamana o a aolofa ma la vea ina. Ia maua sa lātou malolonga le tuama se ola whaasili. A tonu Iesi malama ma se aso. Mātou tue wheiroa I ai tonu o lau whale tatalo. Mātou tatalo le tua mo mātou wo a inga siasi le neitai au. Whaafutai le whaunga ina o le nei malai, ua mātou wheiloa I whiwhi hai. Ai aro whangia le tua fōwhanga foi o le nei vai aso, o na lava singa, mua au muri au lawa fio le tua. A tonu a whai o lo sa ili foi se whale, la tu te whaita po inga ma whai au lotu ai I lawa fio. Ia le tua lo ava noa pea lau ka le sia vai malo na whatau vai le Etena Fou. Ia lo whaamanuia le tua I le kalesia malanga. O a mātou ta māma tina. O fo I a mātou whanau lo nofo vala o no tūlanga o onga. Malu poi a le tua matausia I lo whaavavau. Ai mesi ai o alo ma whanau I a lātou whiliwhilinga ma whaiunga. Ia whapena ana whaavai me uma I lau a fio malona whaasaunga le muina. Mana tua alo ma whanau le atunu. O loo o fo atu le malosi. A wale tau tuaina o le nei malo tele I Amerika I ala I ana vae ngā au. I le whaitau atu le tua I le lalo langi malo na ngā solonga. O lewa iai se manatu I leo lo whaululu iai le nei malo. O lewa amata na awa wai atu. O alo ma whanau le tua. Ina ia maua se puipuinga. A o se nofo whawhile mu. E le whaingo fia le ola la matia. Mātu mana tuai ma le alofa le tua. Ia leo ina I lātou. I le nā vaengo le lalo langi o lava I le nupa ia o le Israelu. O roo. Vae lava pea le tua le totele o soifua moola wa whano. Au mai alo file muina ia tausia I le tua le wheesesea. Ia vave o mai se aso ia ngoto ai loa le tua le neitaua. Au ane toi aliae. Mana tua sae masifo I Samoa I pele I le anganga. Anga le leima whaamanuia I whaululunga o malo. Whaululunga o nuu mai tu malo a whioanga. E o lawi le ngā luenga o lau tala le lei I lau kale sia. Maua le tō wha. Maua le alofa. Ai a soa I o lātou ua le ami o tonu I atangia le I a lātou whaiunga ma whiwhiringa whai. Le liu mai I whale.
Lua se furutasi tausanga o lona tautua. Mātou te ofo atu le tua mātou te fia wha wawina. E au noa malau a fio, mātou le mawhaia se ngā luenga. Wha manuia I ta mā, angele lei I tina, ai a maua le malosi I tupulanga. Mātou tau aveina le tua, le ngā luenga o lau a fio e ala I le Etena Fou. O le nei aso malona wha moe moe, o lo iei foi fo fuanga lo to otto mo le masina fou. Le lie, e le tu mamaina o to finga, fa aftai le amana ia o le fatau va o le Etena Fou. Ai matu tatalo le tua, tau to luaina I matou e lau mana, a o matu wanga tapena le tua mo le tau au fianga o lau matanga luenga. Matu te tatalo mo le neiva yaso, Ia lo mai lau wha soa ma lau wha manuia, a wafe au mga luenga lo whea ngai ma lau nu. Fanau I tonu o potu aonga, ia I mesi o le tangata malona ia fatu ainga. Ia tauto luaina I matoa o mato folau le neiva yasu sa. Wha saonga le mua ala uma, I le malu pui pui a mai o lau a fio le tua. O le mato toi wala au I lau a fio le nei tai au. Mātou I foto ele le tafue o le sātauro. Mātou tau tino ma sa saatu I nāle tua o mātou se o anga sala. O to I lalo popo I mātou I le fili mana au. Wa vanga ngō fia o mātou loto mānganga I le lalo langi malona māta lasi. Ai ngalo ai. O au polo a inga. Wa ngalo ai o wa onga le tuona tolau lau e lo walo Yesu mo ke riso mo I mātou. Ta mawha mangalo, ia wha mangalo mai. Alo whangia le tua le ifonga o Samoa, ma le Etena Fou. Ia mamama mangalo I mātou I le alofo Yesu. God of clarity, God of understanding. Grant us the wisdom so we may know and how to cope with what has taken place. Grant us the wisdom to never question what has transpired in our lives. Grant us the love so that we may forgive others who have done wrongdoings towards us. Teach us how to forgive just like how we've been forgiven. Bless us throughout this week's endeavors. Grasp hold of our hands, O God, and lead us as we continue to search for our future and our blessings. There's a void in our lives right now, O God. We have wounded souls that are bowing down before you. We ask for your coverage and your healing, restoration and your renewal to be upon us all and your children throughout the world. O amatu tatalo ia. Whaatasi ai maletele maleano anuai. O mawhauwhaunga maloto mawhanalaunga. Mātu mamoli atu yo a aolofa le tua, male mauti noa, whai ai pelo finahalo. Ono Yesu ke viso lo mātu wali whaola, wa awala tuai la mātu taulanga tatalo. Amen.
Se lau sifun malfa, o le pese tātou to e vivi atuai le tua.
Ya. Mangaya pese ke ia o koe. Yeah, but it's okay. It's all for the glory of God. O lea so, pe ona utam whaiatu. Luas furtasi tau sanga talu na tau tua le nei e kalesia I le tua. Ao le matua fo le nale. So I fua la ufai pese. I le tau langina o ngovi inga. O lea la. Ia o lo masani lava le kalesia every last Sunday. O lea wa whaatu langa ma wha upo le aswhanau leo le ufai pese. O lea o lo ia te au le avatele. Tu ina tuaile le avanoa le pa ia o le ufai pese. I la ua fionga le teitei pese. Ia vāne au le fionga foi le sui teitei fono le tātu e kalesia. Tui tele luotasi. Ia wafo I se saunoanga o le mamalu lo ofisa la ufai pese. God is good. All the time. Yeah. Well, more now. But today I'm going to tell you the song of Toina. More than Nea Vanua. If I if I'm talanga to say for you, and Neaso for Pitoa. Toa ele lua se foru manitasi o tausanga o le Aufaipese. Ia vi ia le atua. Aere I watu le vanua le whailau tusi. Ia te watu se mori mau e tusa e fōre ngā ruenga. Mori ne tausanga lua se lau, lua se foru male tolu. Lua afe, lua se lau, lua se foru male tolu. Ia lua afe, lua se foru male tolu. Ia whamaruru mai. Now, naso lo Aufaipese. Everybody be happy. Yeah. They mi inga nei. Pese no umatu nei. Anganga sai a fio mai. Whaasanga e umata I maua. E maua mai e lo fsoswani. O lau fsoswani. Mai le anganga pa ia. Whaafetai tele. I lau Aufaipese. Mora nei tausanga. E meisere sunga to ina malfatua male mamalu la Aufaipese. Mai ona tumu se o lava e pito le titi lava le Aufaipese. Ma lo whaafetai. O le nei tausanga e lua afe lua se lau lua se fumatolu. Ia matango whire ngā ruenga. Mai lava le mamtanga le tausanga. Ia sa whai asinga whaalonga tā le Aufaipese. E whai asinga whangi tā le Aufaipese. Ia a o upo ie lua na o whiriwhiri e mei I lo ia tangata. Whai Aufaipese. O le ono sai ma le wha maoni. Ono sai. Te ni a tana ma mea tupu la Aufaipese. E ono sai la varita te pese mran lau. Te le fo I me pa uma me wha le tonu la Aufaipese. Ia umai la varita te pese. Ia malana lau. O le ngā ruenga le nei tausanga le Aufaipese. Tu sai fo I tulango le tato pulenga le vai teimi. Ia malo whaafitai. Ia ai mese foi la wa safo tu sai foi ma awa onga pes mato fie whaafitai mai tumua o mato lau ia whaafitai man whaamalo ia a o tu lango ngā ruenga Aufaipese ia a mai to walo I le Aufaipese pe ia na upo masa nei tau talai la Aufaipese e la unga le pese Ya mai la io to walo mo to Fanau I tato a ngā pese. Ai mise la a tato ngā ruenga wha pese. Ia, o le tūlanga o le mātou lau, a tau atu lau nuasu mai nei. O le whailautusi, o sao, si me atu. So mai nei. Can you make party, please? Ia, a le teo tupe, o le Aufaipese, o Masina, whaau.
Fanau. Sorry. Ia. Ia malau asafo. Ia. Amalau atu lo ingoa. No vai pero no fona. Ia. Ore au asafo. Ia ore taitai o sunga to ina. Ai lau tu whaiono. Ia. Ore tapese. O James. Kapusoa. Simi. Ia. O lisi tapese. O soteria. Luovasa. Ia. Ia male fumota. Ia taumat whaletua reo au. Taumate. Osa. Siolo. Ia. O uma wale watu ai le tuilu. Pa whenua mea o tō tangata. Ia. Taimi nei. I la atu lewa no le whalau tusi. Wa fo tusinga. Mea o le Aufaipese. Mai le nei tausanga. Mala wawe tawai. Ai lea mataina le tala wha o le ngaluenga wha Aufaipese le nei tausanga. Moli atu le whawhetai le sunga le taitai pese po le sui taitai whono foi ia. Whapea foi le taitai o tato sauninga. Sumai le tomato ina ma whatua ia. Au mautofi o tato ai kalesia ia. Au ao maulato whatua. Ia, sungo e tia kono maula tau whatua. Ia, ai me se foi tato woma inga whapea na whatasi mai asi mai le nea sapati. Ia, ai me se foi le tato whanau lalavao whapea tato whatasi. Ia, ai mai se lava le Aufaipese o whapea na patino tonu ai le nea sa. Luas full martasi o tau sanga. Ia, au mai lava se pati wha mole martatu Aufaipese. Yeah, God is good all the time. And Leila tua, taimi uma. Yeah, ole le tala whai mai e lai titi ai maini. Ai le wha umatu lalo tala. O le tato ngaluenga wha apese o le nei tausanga. Masalo wa umau na tau lau atu e le taitai, le tato ngaluenga wha apese. Mo le nei tausanga. O le na whapa ia ina, le tofi whapeana tu la i maele ma tofi sa nei, ia Januari mua. Ia o le aso sa foi le na tatala ina ele mato le stala po le tusinga ingoa. Ia o le alfa ina o le Aufaipese mo le nei tausanga lua se lau male tolu. Lua sfulu male tolu. Ia e ono sfulu male fitu ia members. Ono sfulu male fitu, ia male awa safo whapea foio na folofolo inatu e taitai. Ia. Ele e tasi lava le mato so inga tupe mo le nei tausanga our main fundraiser, which is our pongesi. Ia, ole nei pongesi, ia, e lunga lalo, ai, at the end of the day, Fatino pe fatau nu lava ile Aufaipese. O le mea le ala toi le whaftai, i le mamalo tato Aufaipese. A me se foi le tato i kalesia mo woma sani whapeana so soni mai foi a wale nei so inga tupe. Ia, sau la ia, i le tato sauninga for the me, a me se le tala le lei. Ia, matango fie, uma mea sauninga o nei sauninga i lua. Ia, taunu umaila ia le tato aso whanau mo lene ia sa. Ia, sa whaina se whamalostino. La o manaumia lava ele Aufaipese le whamalostino. Ia, o le mea leo whatino ele whamalostino le aso ana nafi. Ia, mole atu lava le whawhitai. O le ofisa nei, ai whapea foi. Whapea en whatasmai. Ia, o le a whauma atu lau sala. E whameritala e lai titi ai maini.
a le au noa ma le atua, po le ngalui, e lai titi, ai le maini. Ia, whaftai lava mo le avanoa, whaftai lava tai tai mo le avanoa, ai se tu atu le noa sunga tai tai, whaftai. Ia, whare mai se whiwhi al pati le whalau tusi whamalo mo. Ia, ere I wha umma punga tu langore, wha moe moe. Ia, e wakure nganga wha whakai. Si pa ia mala mamaro le karesia. E pionga le kai fongo. Ia mau tina ia maha tutua. Tina marolo. Ia e meis whai mau tama. Le tau tā puai. I le aso ma le asa ma le asa. O a fo I tulango le wha Aufaipese. Maro lava ta puai. Maro fo I tu ele mupang. Ia wa fo I whaingo le tātou ngā ruenga. Ia. Ia e vei ngai ke me va kose. Ia nganga wha whakaire. Kusai fo le ngā ruenga wha pese. Ia au a safo. Ia peo sa ngā kure whala kusi. Ia ole o tau ngā ruenga le si ngā ruenga whaingo fie. E le si ngā ruenga whaingo fie. Whai ole kusi o kou ngoka. Whai ole whau ole ngoka. Whai ole leo mai pese. Ia e wha maro wha whikai. I kou o a safo. Ia ai se kamwhai aku le lau lau. Loko o Aufaipese. Au afu se mea nofa ua saungie lau Aufaipese. Ia lau sunga le kaikai ole. Au a safo sunga to inga. Ia o lau ke kusi lea. Ia ma lau ula lea. Mo saungia e lau Aufaipese. Ia ala bakula ingo lau asaf sumai lumai ifa mal moni. Ia James Kapusoa. Ia lau ula lea ma lau ke kusi. Tumai. Ia Soteria Lobas. Palakalaka mai ruma la hanum kem. Ia lau ula lea ma lau ke kusi. Saungie le lau Aufaipese. Ia o kako fongoka. Ia parkua le wao. O tamate osa. Lau ula le ma lau ke kusi. Ia foi whaari mai whiwhi al pati. Ia o le si vaenga longa lua. Ia o vaenga le silunga whainga kale Aufaipese. Ele mako lau lau. O ngar ko anga mai pese. Ma le bala au mai whaangoi. I le kauria su mai pese. Ia ua mua o le peis. Ia e whamaru lua. E 5 peis. A ko korua peis. E mai e asi ipaki i aso uma. Ia leo mangu malo. E iwa sifuru ma le valu pasenge. Ai lupo. Koi maono. Siu mai ngai whamal mole. So far, Pilko, please. Slide on your left. Ia, o le tena. Ia. Leo iwa sifuru ma le 5 pasenge. O suakenga. Ia, lau ke kusi lea. Ngā pese lava aku kaka pese mali. Lau whamalosi me ka kua ngā pese.
Ya, o soprano. Ya, le ko anga mai au ngā pese. Ya, alo meang lu me whanga ki sere selea. Ya, soprano o vise tu whaiono. So, pepi wha mole ya. Koe ki hau mai ka ko me wha mole. Ya, ole alto. Ole alto. Ya, le wa valu se fulu ma valu pasenge. 1 degree, Victoria to Whaiono. Ya, te whaere mawhi whia pati. Ya, na wāre ngā runga whaiwhai pese. Thank you guys. Have a seat. Ya, ko te wha mai akuri. Ko langa o ngā runga wha pese. Talwaio ang ngā whinga whaiere wha moe la whai pese. Lako flat day. Ya, sa mako ngō whia lawa pēng sa ngā kurusunga ko inga. Ya, e lua au sa ye ang ngafi. Ya, ole white ma le red. Ya, leo o mangu maroi ka I whaanga kama ngafi. Ka alonga e. Ya, e su mai tina o nga ruenga. Se e scoring le award la vanga le fa. E leo manu malo. Ole au mumu. Ya, su mai lau sunga te tai Chris. E watu to whailonga. Au de koke kusi. Ra o meri aku le FedEx. Oira fia. Ya. Fatina. Ya. O MVP ya talonga nafi. Ile au mumu. Ya. O soteria Novasa. Suma ilo mangai fa mole. Ba va venang le alu ka kokem. Ya malau ke kusi. E media ku kaeo. Ya. O lisi de MVP. O sieni fuimono. Ya. O lisi MVP. Animoe. Fieseu. O le sports o le camera. Ya, lisi de MVP. O fei. Ali taeo. Are you fei? Ya. O le WWF MVP. O Chris. Yeah, Chris Meato. Huh? Oh, yeah, okay. Yeah, Olisi MVP JJ. Yeah, Olisi the MVP. Oh, Chris Solia.
For Samoa crisis. Yeah, listen MVP, Chemaya to Fayono. Listen MVP, Dalen. Island boy. Oh, IJ. I know the kiki. Oh. Yeah, listen MVP, or IJ. Primono. Hey. Yeah, listen MVP. I allow tuna to Fayono kuku I lalo yo. Charmaine? May lang lihat ka ko kemi. Yeah. Yeah, uma ingan au re. Yeah, ole MVP WWF ole White o Charmaine Tapusoa Kede. Yeah, cina uma fakta cina. Yeah, ole unga or fa mo ko fa pese. E ba ku lenga fa Friday sugar to ino e mais foi uma maru tatu sauninga. E wa foi tapo inga mais se foi uma maru le fa pese e so i fu mai manuia. Sau stamina avatu ai leo se anganga tu sai foi mo le fa mo moi. Ai mau papale mai pele tapo inga le kalesia. Ia a fai umi sala ina umi. Because le i fai ngofiele fo launga lea. Le maualunga le alofo le tuona la ve ia i ta ua mai le ala mamau lea. Te manatu la fa pupu atu ai foi manai manatu. La ngona foi a wa foi le tatu la unga le nita e au. Fa fonga mai se i fai tau atu nei fai upu ia. O le tusi mai le salamo lo fia fa unga ina nei fai upu ia. Le lau tusi mo mua. Fa mai amu ia le tangata. E le savali i le fitfidinga e a mioleanga. E le tu foi o ia i alo o e angsala. E le nofo foi le nfo o e ta wim. E fa mai e nau o ia le tu la fono le li. E mafau foi o ia i lana tu la fono i le au a tō ma le pō. O ia e foi fa mai e fa pe o le la au o tuto i tafa ane o vai tafe. E fua mai ona fua i ona lava tau. E le to ulu ona lau. E manuia foi me uma na te whaia. O le New Testament passage, le whātonunga Iesu le na whai o na ukso. Nā ero mau mai le sifun martasi o mareko. Mai ua whaalatala tatu i la tau i Jerusalemba. Ua whapea tuai foi o ia i la ua. O ia o lua i le ai o le lumanai. A o ia i lua te maua i le te mai asini lo no tia. I le istangata na ti e iai. Lua te tatala ina mai, ma au mai. A fai foi e fai ane se tasi a te o lua. Se ale me lua te fai ai le mea. I o lua fai atu. E manao iai le ri. A tu e wha foi vave mai. Ono ai leo i la ua. O maure te mai asini o no tia le fai tutoa i wha foi le ala. Ona la te tala ina lea. Ona whai ane ai lea ia te la ua o isi o ena tutu wai. Se ale mea lua te tatala ai lea te mai asini. Ona la whai atu ai lea ia i latu. E pēna polo ai atu Iesu ia i la ua.
ona tuina atu ai lea o asini. My focal point of discussion for this morning's topic for our sermon, there's something that you have that he wants. Olo iaile mea inama inei. Wa, finangalo mamana o aile. We live in a world of challenges. A ole lalo langi foi olo iaile lelei a toma leleanga. We live in a world of democracy, lelo iaile system, freedom, sauloto, pule lawan tangata, iana mea fai. Fili lawan tangata le ala ina te muri ai, masavalia. Ia me se ai la toe, la to te usta ia ni fatonunga, po ni fatal sanga mai foi. We have a picture painted here in the New Testament. O leo tu lata I to temi aleri. For mai upo Yesu le na fa mau e mareko. Come, go to the next city. O atu le ailai manai. O e a maile a sini lai no noi na. A Yesu si tu siringia ile la fatununga le wafai atu. Pa wale luotala. The Lord wants it. Woman na o yeleli. Go to that city, and if anyone asks, what are you doing? Why are you doing this? Just tell them that the Lord needs it. He's asking us for many things, but we have closed ourselves. Wale mawhai na matala I tā ua I leri, o lo tangi sia mai. Me o lo mo iai ma whanau iai le whina ngalo leri. Ai wa whainga taha. O wā le lo tā punhia, o lo soifua, ia ma lo vai. Tala masani. He's nearing the last days of his life here on earth. Ai lewa fola si e malai. Le tō wha Yesu lewa te oto. O lewa wha lava lea moara I le male lenga le li I whamaya. Alu se e mai le melea. Alu e o atu le aila e lulumna e a mai le asini lea. Whai ai le malanga lea. O le mangusinga le soa lewa wha ailo a wale mana o le li. Au se te noe le angaia. Se I tō mai le matu pala. E whaatino ai le whinangalo le tua, ala le malanga lea. Le malanga whaatupu Jerusalem. Ma nei ai e whaatulanga ngortala. If anybody asks you, just tell them that the Lord wants it. Amata mai lau so. They didn't even question. E le du fesiling ia. O ai o ngala a singi lea. They did not question the Lord when they were given the command, go to the next city, you will see that donkey, and I need you guys just to release it and tie it and bring it back. What about us? But we question it. Ale le o fatalo sanga mai ai toitali atu oe ma u le fesili. Pa na ia le atolu stai. E pena ango mai le au so. The malanga fatupu le aleli. It didn't start in Jerusalem, but this is the basis and the foundation in the malanga fatupu. Na mata I le ustai. Le ustai ai. Le ustai o le auso. O le whātau sanga le li. Po se whātunua. Whāwautala.
Mai no o atu ai lea i le vai a ai lea. E pe ona tō lau mai e le li o lo no tia a sini ia. There was that one particular donkey e le i whao ngaina i o tō tala mai lea. For mai a whesilingia se tasi a te o lua. Tali whaitau, ua mana o ai le li. O atu, whaalava ai lea nisio i latou. A tonu wana tu whesilingia. Maybe it was theirs. That's why they asked, what are you guys doing? Just like how Jesus scripted for my account of my record. Sa whapenana tu tali whaitau wai I lau so ia. Ua mana o ai le li. The owners, those who these are their possession, le mamoe po le asini lea. For mai na o le whaalongo lava ua mana o iai le li. For mai o na matala I lea. That was good enough for them. Ua mana o iai le li. For mai o na matala I lea. E le I toi whesilingia. Ai o tatala le manu sa no tia o na taita I ai leo le au so I le lato matai. Wau noa ma se whesilingia. A wafo I le wauru fia. Le wauru fia I le polo inga Yesu lea. Le mafuanga le ua whaamatuunga o fia tuwai. Lo ngona o ia tangata o lato manu le ua tatala le au so. Ua manao iai le li. Le I toi whesilingia. Ai fo mai o whaamatu. God works in somebody. We open. When God stirs our souls and our minds and our lives, the doors of our hearts open to Him. We don't question God. O le atunga lunga le wa iai nei o na teimi. E o foi le li o le ama le sau whaing I te tonu o le tātou nuu. Ma Samoa atoa. Wa tele na tātou whesilingia le tua. Ai le wa maila na polo inga. O lo mo miha. For mai ale manu lauti. You have something that God wants. You have something that God wants. Ailau has something that God wants. O aina iluma manatu. O le afea. A inga ia na tau le lea ia na tu au tafa leo le la manu. O aina iluma manatu. O le afina ngalo I le li. Le malanga whatupu na amata mai le malai. Le malanga whatupu na amata mai le whamatu atu. Ono le loto o taia le finangalo ma le musumusunga o le anganga. Le asini le tawaloa. Ai fo mai le wa whaitau le malanga. Le malanga whatupu. A le li o Yesu I le aai o Yerusalema. E tau lai ai a walo na whasino manga. Si ona toi manao. Se I anu e se I whaafsanga I ma le sa tau lo whaatalitali mai. Ai to o manga mai le tangata. Just go give me that donkey so I can utilize it. Saunoanga ma le malelenga le tua. Ia ona tua. Le fai me sili ona ia li ia. Ma ona so ia le lato usta ia ma le wha matu atu o lato me totino. Mai ia ona fua. Afterwards he said o wha manuianga tō lau o le uma. Ua whau masoloi o lato maota mawhale. Ono le usta ia
ma le whaamatu atu le finangalo le tua. Ona sawa i lea le salamo lea. Fa mai ale salamo, ona pei ai lea, o le la auna tuto i taftafo vai tafe. Mai e fua mai ona fua i ona lavatau, e le to ulu fo i ona lau. E manuia me uma na te whaia. O le ua whaamanatu mai le whaisalamo ia oe ma, ta ngate usta ia ma whaia le finangalo le tua. Fa mai ha, le tau o le fuata malona lou. Le tau ma le me tupu ai. Mai e lea whaama matangi ai pēa leo langa ia so uma. E le tu mau fo i le pongi sāma me tinga, ai fa mai e pua ina mai e leo la. O sau nia e le tua le teimi le ima le, ma le teimi e angi mai ai le matangi. E pēa na fa mai e le uruai le lau tusi leo salamo. Mai u whaatusa le tangata e whaia le finangano le tua, ma le tangata whai mea sili mo le tua. I le la au e tuto i taftafa ane o vai tafe. Mai e pua ina mai ai leo la fau. E mapu mamalo lo mai fita matu ngā o leo la. E manuia me whai ona lima, ona aao. E tau masua sua i ta tonu o fale ma ainga. Ioe le au soe, o manuia le uma. Me a tātou pipi matu mau i le li. God wants something that you have. The Bible clearly shows us people that God takes pleasure in prospering his children. O lisi le characteristica le tua fie whamanuia I lana whanau. As his children, you and I and everybody, as we prosper spiritually, physically, mentally, and materially, our increase brings to God a sense of satisfaction. Because that's favor that he has done upon his children. See, the world is teaching us that we need to see it in order to believe it. That's the teaching of this world. But God says just the opposite. He says, only if you believe it, that you and I will be able to see it. See, we must look through the eyes of our faith and see it. Because once we see it by faith, we will perceive it. And once we perceive it, it will come into existence in this physical world that we live in. Do you see things getting better in your lives? That's a big question. What are the intangibles that you're facing right now in life? Is there a way out? Do you have any solutions to your problems? Or are we just the drifting part, the staying afloat part, accepting whatever comes into our ways? See, God is trying to do something extraordinary in our ordinary lives. Maybe the reason why we haven't seen it yet, because we have not conceived it. If we are not in agreement with God, we're missing out on his blessings. We aren't able to give what God wants from us because we're clothing ourselves. We're too selfish because of ourselves. God wants your best. God wants my best. But we give him what's leftovers. E fight tau lang hai. E manao mia ele tua lo fa maoni. Lo fa tangi mai ai ele tua le loto fa maulano. Ai me sio le ta fai me sili mo ia. A wole fua mai. A wa o ta punia I ta ua le fai tutoa I le. Maybe we're unable to give what God wants from us because we are so bombarded with everything that's going on in our lives. Our problems, our chaotic situations. And unfortunately, God takes the wrath. We give him what's left. The Bible says the things which are impossible with men are possible with God. That needs to take root in our lives. Don't figure out or try to figure out
how God's going to solve your problems. We don't even have to see how he's going to bring everything to pass. That's God's business. That's his responsibilities. That's not your job. That's not mine. Our job is just to believe people. Believe just like those two who were the owners of the donkey. They didn't question it. All what was heard is that Jesus wants us. That was fine with them. Because they believed. Umay ile manuia. Ia isi manuia lela atafe mai. Ono le soifua wa fama tuatu le mesili o ali me wa fina ngalo ile tua. Awalo na fina ngalo. Once we remove ourselves with our worry, only then we can comply with God's request of using our lives for his sake. Etena Fou, as we near the end of the year, me say foi na mamalu leo fio Samoa lo fa fonga mai ai me se wo ma ainga ma lo tatu ye tonu le tapo inga le tu le nitai au filingalo le tu ye fa nga ina lo soifua. He wants to utilize our lives to be assets and vessels of his kingdom. He wants us to be his feet and his hands of the world. He wants us to be the light to this darkening world. He wants to utilize us. He wants to use us to be blessings of our surroundings. If we're only thinking of ourselves, we're being selfish. Do you have something that God wants? Do I have something that God wants? Amen. Se lau valus fun malfa. Se lau valus fun malfa o le viinga I le tātua tua.
Pio, e mamoli atu ai na mātou taulanga. Awane e mua I whai taulanga mo I mātou ma le larolangi. E ala I lau walo pele o Yesu. Tama, e nenea le nei taulanga. I lau whaapa ia ma lau wha manuia. Alo yo whaiva le ie, ia matalia le tua si taulanga wha tau waa. Ua ta pena I lau Fanau ma Samoa I le nei tai au. Ai anga le lei mai lau a fio le tua. Ia mo I lātou wa sa sauina ma wha mau popoina le nei taulanga. A wā Yesu ke viso ma le ngā luenga. Wa a wala tuai le wha moe moe le nei tai au. Amene. La kulolo ia whakura la pa I o Samoa. E kai ngani sa paki o le kua. A lele wa ko o wha ko ngane sāre kui mongua. Pa I o. Ai mai wa pa I aile malaya wa vau ma whunga olo. Ko pe ngane e ko a mai o le lofa ku ngō le kua. Kai mai elo ko soifua ia maso mako wola. Pa ia o Samoa I o kupu maunga e. A fio makala au mai. Tole kua makausima arom whangau. Ia pa ia sa wo mai le ngā kala ngā koa. O le fo yo lo ko whawai o uku le ka whenga le sua kua koina. Le sunga ia e lau ma le peai ma le wharikua ia taurisi. Le iako kua whai ongo. Ia pa ia ngā o le ka le sia sunga ia wao. Ki ngā makua, ki ngā koina malolo, wharikua ia kung whai. Ia mai rawa whionga sui kei whonga ma pa ia lau lau. Pa ia le kina whau. Pa ia ngā sau kua rua le kai au ma le aso. Koe whaalua le whaafikai pe ang sau ngoan mako kama. Le whio mai o kupu mai o Samoa ma fuka ngi kai au. O lene wa whaasingapūr ka ku palapala I loko wa whio mkala au mai. Wa e leang pauni o se wharisa o lo ia e ki I lasabeka ngi. Ai wo ko whiriwhiria lava le
lau mua le e kinga fau ko ke sumai. Maka ko ka poi whakasi ai, ma si iri vi inga le kua. Ia lea ua manguka we e wha moe moe ni kai au. Ia, ai, ka poi mea se iau wha le ang kongu inga le. Sa ngoanga al fi kai kunga le sunga ko inga. Ua, kala ia seunga unumu ma le whau seu. Ai mai ua se kongi lau seunga langa kila. Le le whau wha ira soa seu lau ulu pe mua. O mangu malo mai le kua fionga pa ia a le kua. Na fonga inga lau sunga ni kai au to ina malo sa iri. Malo seu. Ia lele ua mai anga lufi lufi a war ka liuka markapu inga le kau seu wak. Na malo sa iri ma. Sa ungi a wale kako kai au. Maka ngo firfe au ngi aso. Ko inga rofa le kua ia. Me maungi fale efu an kua ka falu lo so i for kingo. Ia kumu pele uku fale nganga. Ia wa kai ka inga kako e karisia e kenga fou. Ia ka inga fou ele saungu iako lau sunga. Ko inga o langi aura o whionga kai fongo le kanga renga. Ia fongo kanga se vai kai no mua. Anga lele kua mafuka inga. Ia wafe au mga renga o whenga e lo wala a winga. Manga ia fe au ngi aso. Hoi mai. E yese mea lo fi ngano ele kua ia ki we mau. Ko ko ma ku ngaku le fa ma yokings. Ele o mavai o ngi aka ko ki ka wivi. Kele ngi so ka ko a inga wa mali liu mai maula ko soifua. Ka ma kinga o uso ma ko fa finge ma ko ngange. Ia mahalo ma fa ngau. A o ngi e maula soifua ma lo wola. O nga fasiri le aisa. Na o kalil fa la ngi ka ya. E yese mea e manga o ele kua ia ki o ma. Ia pule o lau kali. Pule fo ia lau kali. Ai va i ka oi kuai. Kai mi o le kua ele fa kali kahaka. Ele lor kai mi ele lor aso. E o mai ele a kari o kahaka. E le leon ka ko saungi pem sa ele alo fa le kua. Pa io sa mo wa fium kala au mai. Wa fo i fo fuanga lo fo fuinga. Ia awali ki ele kua lo so i fo manguia kulanga uma pe ele fa mai moi. Ia fa pe foi le kalisia yo kulanga fa lupe e manguia kai no ko sa pa ki pa kai Nawa o atu se leo le sunga te te fono. Fai mo tato sui le nei tai au. Mo li le nganga whaafitai le sunga toina. Ia e me se fo i le pa ia ma le man. Tupu mai e le atinu. Se i o lava le mamalu le tato e kale sia mai maunga tele. Se i o lava i maunga iti o tato ngadwenga. Ia ai ala le tulai. Ia o tulanga masani lava. Ia awa fo i ni tato na fonga min tato taulanga. Pe i ona whaia nei aso. Ia aere i laulawina i le tato sene. Ia mua na laulawina atu ia alofa le sunga
whaafitai. O te tari tonu, ia wa te leari al tātou ngā luenga. I nei fo I vai tau. Ia au loo whaapea o na whaipea. Tau lima lofa ma tau sila I le atua mana ngā luenga. Ia o le tatalo. Ia whaapea na whaamanuia le atua. Toi whaatutumu mea o whangaungawina. Ia I mauta malawa. Ia whaapea fo ia na whaamanuia atu le atua. E ala I le tau lima foai. Wa tātou au lia fo nei a sa. Ia wa toia se ana o na whaatau nuwina fo I le whaamamoi. Lo ta pena ai. Le mamalu o le kale si au wā. Le sunga to ina au te fono fo I le mtanga ruanga. Ia wa toi lua sa. La sa le la asau. Ia ma leisi vai aso. Ia o na tātou o atu fo I lea whaamamoi. O le melea o te talo atu I le mamalu o tātou kalesia. Na e minute lawa e sulima. Pea mae le tātou sauninga. Leile whaamuri mai. Ia ma se waktu fo ini forfolanga le tātou e kalesia. Le sunga te fono ma laulau. Ia ina ia mamlama fo I tulanga. Alo tātou alo te pena fo I a wālea whaamoe. O nisi nei forfolanga mo le malu o tātou e kalesia. Tai ao le tātou tā longa o whaamoeina le sunga le tai le tātou pingo. Le tātou special. Ia e leile to anga mai. Malu o le tātou nu lotu. Ia e meise lava o tātou whaipu. Mole whimna mia le sapsapaya o le tātou ngā luenga. Ia o le tātou ngā luenga lea lo tuai le kalesia. Ia tātou whaipu. Ia oe waai mai ni auta alo mo le tātou special lea tai au. A tonu nau tau sila ia le tulanga le tātou special tai au. Lo iei fo le wha moe le senga tia kono. Sunga le tai tia kono. Ia tonu sause aso na tātou whelua I fo I o lo malanga. Ia alo o tau mawhai pēr ia le senga tia kono se lātou wha moe ma le aso tai au. Ia I se lātou pleiteo. Ia mawha ala whainga tia kono. Ia mole aso a kai au. Ia o la maka unga whakau ia o kako plates. Lolo maru le kua. Ia kai au le sfulua. Leo whailo mai. E tia kono. Ia a maka inga whakau ia o kako plate. Ngā le walu ka la. Sao lea? Ia ore koe mauangi. Ngi tamawhtanga I se walu tā la. Ia leo lo tamu whai ale whamoe fo I o tia kono. Ia leile tātou sapsapai le ngā ruanga. Ia o tua atu tātou putini. Ia alo o sawai ale tele fo I o funai o tātou o le longa fo I le neiva I aso. Ia le aso lulu. Ia ngā ruanga o le angpongi. Ia le leia le tātou tangi to tudi le atua. Ai meise fo I neiva I tau o le a tātou alo atu fo I le tele o le neipisi. Ioe. Ai leia le tātou to tudi le atua. Ia mawhātanu uina le tātou angpongi. Pe ona fufuina fo I le tamana ngā ruanga. Ia o salo pau ia o ngai forfolanga. Ia I eise mea o misi. Ia ona whailo atu fo I lea. Ia I le tātou talangoanga pea maea ia le tātou sauninga. Ia manuia le sunga taitai. Ia me se fo le malu le tātou nu lotu soifua. Mamoli atu le angango le whaaftaitele. Ia wā fo I la fonga pe ona o tū whaafonga ma u whaalongo. Ia I le neitai au malaso. O vāenga o malawa lo o tō soifua tautua I le tua. Ia le whaatino I. E ala I se leni pa ia. To e sea mai le wha moe ma le wha soa ainga. Ai wa ofo tasi mai lava I le tua ma le ngā luenga. O le tua e au. O le tua I eilo na wha moe ma le wha manuia. E tali whai tau ai tu sai foi ma le maulunga.
le alofa pe ona o whaalongo ai le sene o le nei tai au o foi le taulango le au leo o le mawhaitauina. Le afiafi le asfalele wa mawai sa whapena na whaitaulanga i foi nei tina. E toi titi ai langona le anganga whaangetia i le sao whai toi titi a se whunuma le valu afe. I la o tū tamau ainga wha maupopo. Ia wā foi ngā ruenga ma whatu ainga le nei vaitau. Anga le leile tua ia mau tamau ainga. Mau se leni. Wā, to e sea i lo tō malosi, a wina atu i o tātou lima, ia a wā le tua ma le ngā ruenga whamanuia le tua. Whaftai lau whaipese, mā lo, mā lie le langi inga o vi inga o le tua le nei tai au, whaftai le soifua tau tua i le tua, mā lo ngā lulue, le o whaingalawa leo le ngā ruenga, e i aso wa langi le lei, ia i fua i o na aso wa wha le manino le lei le tātou vai. Ia ai le tau fieli ngā luenga whapese. E le tu mama ina la utala le vaenga lea. O a pau leo le la lai ngā lue i aso umma. Vai aso umma. Sapati umma. E le malo ro. Le malo whafoete te pese. Le lau lau. Ia me se foe le mamalu le ka le sielo sau whawhai te tonu la inga lau whai pese. Le whaitawina wha mai e onos fulman tupu. Le au whai o i la tau tu si o la tu swafa. Ia, whai malu, le o toe mamau le luafe luas fun malwha, a tono e Moses e lau. Te le ia, o isi e me manao i le li, manao i o tau si ufonga. Mai e ave langi e o na pese mo na vivi inga. Leo a sau no atu le ofisa, ua fo inisi o ngā luenga wha ngā solo ni sapati. O le ena wha ilo mai fo i le tinaru ngā luenga, ia masalo se mai ale, wha soa le kalesia. Ia ona, mo ai leo se ava noa de tina nga luenga mo le ofisa le maftanga tina e fai eisa o tu fasoa. Salo fa pe foi le tulango le komiti o talonga. E le lei ala tatu te pena. Mautu le lei le fa mo atai au pe na sa noaina le sunga ia filo. Ia leo lo ala ta mai le tai komiti ia misale fua. Ia tono e mau foi statu ava noa pe mai a. Ia aole ave ia lo fa tava. Sa atu le vesenga la wasafo. Le awa, tu umai o tu whatu tuanga matu te whafuaina le ngā luenga i aile nei tu. E le awa, le tu mamaina lo tu sila mai. I aile o se tatongi. Ai wale tau fielo o tu wanga le lei. I ai me se foi le manatu mai le ngā luenga lo fitai tu ngai. Le mamalu le wasafu. Le tali foi tau atu le nei whaaloalo wa mawalunga i lo fionga le teitai pese. Ma le pa ia o le ngā luenga wha pese. Matu te whaf, tai atu. Ta lia ma le wha maulalo i lo mo le tua, ia ifo, iau wha manuianga, a wale ma malu le ngā luenga wha pese, e le tutongia pa wale nei, au mai le taleni, au mai le iloa, au mai le onsai, ma le wha tutua, e matu te tautua ina la wafio e ale la ufai pese, ia ai meise ai foi o vi inga. Manuia le au fia. Le malu o tātou ainga wō ma o me mai whaaftai o tātou wheiroa. Ma ua fo isi awa noa ia o le tātou whale lawa le sa o loto ai le tāpua inga. Whaaftai fo i le tua. Ia le o toi fo i mai le uso. A o le au auna ti a kono le te ua loa le ka le sia. Ia moa, ia le ua fo i mai manuia. Sa ili malosi. E tonga fiti le soifua ma le ola maloloina. Ia le o toi manawa i le tua le ola fau. Mana wha malo longa i le soifua le ti a kono wha whataitele. Ia o le asolua, le wha moe o alo ma whanau. Ia i lawa le tau whinga le ngā luenga. Le ia malu lava le whanau ma o alo le kalesia le malai nei. Our harvest, ia nau o tō silai, mātou wala au atu. Lau fia, so se isi lava, o mai, a mai o tō walo. Tātou tā whawhau, wa umana te pena masaunia le sunga le presidente ma le ofisa ma le utelabou. Ia o fuanga mo le lava fiafi. Ia i le wha moe, ma naia le tā le lima, wa mata na wha maupopo masauniuni. Ia tā lo le ono po le vaitao le ono. A mata i leo le ngā luenga le fia tāo fi umi. Ia o wafo i alo ma whanau i tua i fe au mga luenga i meisio wa o onga. Si le silane le sāwali wha le tala lei,
ngā luenga whaleanganga, e ale le lotu le o ngā tutonu le vai aso ma le tātou whono tatalo, ia e peona maua foi, le saunoanga le whailau tusi, ia o le tātou ana pongi masani, ia tau ave me ia, o ne tātou tu tamala, a wao le malosi le lo pua ina mai le tua, ia ina ia malo lo ina ai le whaingo le ngā luenga, ia manuia le nei vai aso, manuia lo na wha ngā solonga, a ngā le leile tua I whale maainga, ia I mese la tolo malanga, sau nia le tua se malama ma se tai au, I le tua ta liu mai, tātou whailo ai fo I lava le vi inga ia te ia. Whaaftai te akono, le teu ina o le tātou whale, le ngā luenga lo o whaia pea, ia o le tatalo le wha manuia fo I le tua, a wā fo I le se leni e whaatino ai le whatu ainga, o le a tātou whai u le tatalo. Mai a ngā luenga le tua, ai mesi o le taulanga sitia, e le whai titi ai le vi inga ma le wha malo, a wafo ina mātou tangi sia lo wanganga, ia o lo wanganga lava lea na folau mali ai la mātou tāpua inga, o sa finga whailo, a wafo I le soifua ma le ola tautua o lau Aufaipese, le ia o le atatala le filiali, o le a ta ape le tua, a wafo I fofanga ma lava singa o le neiva yaso, o le tatalo, te ma, o wane I tau mamau. E leo ato toa le mātou malosi, ai mātou te lotu te tele, I le mautinoa, o lo e mafutaina I mātou I lau whaavavau. Ia tu mau mai le nei mafutanga, ai mesi ai o lau Fanau Uma I le lanolangi, le manuia ma le file mu o oe le tua le mātou te ma. Le alofa la vea I o Yesu Keriso le mātou whaola, a o le mafutanga le mautusia ma lau lava nganga pa ia, nei tae ao se io I le whaavavau lava. Amene.